Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa 17 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 24, 25. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 24, 25. Awˬ lawn k'o, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ. G'a mawˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ law tuˬ, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ law tuˬ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law ve k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Jim Carrey tehꞈ meh ve awˬ ha teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ miˇ taˇ naˉ maˇ hkawˇ k'o le, hpaˆ eꞈ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yawˇ te paˍ, yawˇ te ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ chi hk'ehˍ te ve le, shu g'uiˬ yawˬ tuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. The Mask k'oˆ ve chi mehˆ hpfuhˇ hoˆ a ve, shuˉ piˇ a k'o, awˬ hoꞈ awˬ ha pa k'ai leh te ve awˬ ha teˇ maˬ lehˬ, yawˇ awˬ ha te ve daꞈ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ha te ve chi awˬ meh maˇ cawˬ sheˍ ve naˉ, haˍ jaˇ ve chi, chehˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve yehˬ chi yawˇ ve kaˇ yehˉ teˇ hkeh hpehꞈ ve, kaˇ yehˉ oˇ ve kaꞈ awˬ piˍ kuiˇ awˬ paˆ kuiˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ dawˇ law taˍ ve chi, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ yehˬ cawˬ ve, ceh tiˉ meh ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo liꞈ hpu 10 laˬ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'o, htawˇ g'euꞈ liꞈ k'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo le, naˍ meuꞈ taˍ te bvuhꞈ a ve US dollar 10 laˬ ve chehˆ, hpu htoꞈ g'a tuˬ ve chehˆ liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh, bvuhꞈ leh chaw pon tehˉ hk'aw keu a ve, pfuhˇ toˇ ve hk'awꞈ k'ai kaꞈ, oˇ ve shu chaw yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi oˇ ve aꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, g'uiˬ piˇ ve, nawˬ ve chehˆ chi hpu htoꞈ maˇ g'a ve neˬ, nawˬ 10 laˬ k'oˆ ve hk'a te hpu htoꞈ g'a-o, chi ve nawˬ hk'aˇ nawˬ bvuhꞈ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ, oˇ ve chi ngaˬ ve chehˆ laꞈ maꞈ hpehꞈ ve, hpu 10 laˬ ve htoꞈ g'a ve laꞈ maꞈ k'oˆ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve hk'aw lo awˬ yanˇ hk'aˬ maw maw le k'o, ngaˇ hk'awꞈ hk'e mvuh la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ ha teˇ maˬ htawnˍ ve yoˬ. Awˬ ha htawnˍ ve oˇ ve chi, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a le k'o, yawˇ k'oˆ a ve chaw pfuhˇ teˇ htaˇ k'o keu a ve hk'e le, 10 laˬ ve chehˆ lehꞈ maꞈ k'oˆ hk'e le 10 laˬ g'a ve ceˇ awˬ ha chi teˇ maˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ chi cawˬ yawˇ pon tehˉ hk'aw yawˇ ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ htaˇ, naˍ meuꞈ taˍ te bvuhꞈ taˍ ve 10 laˬ ve chehˆ lehꞈ maꞈ k'oˆ hpu htoꞈ tuˬ ve laꞈ maꞈ k'oˆ k'oˆ ve g'a yuˬ tawˆ a leh yawˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw hawˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve, yawˇ hpu maˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ meh maˇ bvuhˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw, awˬ nu ve chaw maˇ heˆ. Chi ve lehˬ maꞈ k'oˆ k'oˆ ve yawˇ hk'aw yawˇ bvuhꞈ a ve ngaˬ 10 laˬ cawˬ a ve k'oˆ ve chi ve aꞈ nyi leh ngaˬ chi hk'e cawˬ la tuˬ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ chi ve aꞈ dawˇ nyi leh, yawˇ dawˇ law haˍ ve aꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ ve awˬ meh cawˬ la htaˇ, awˬ ha teˇ maˬ ceh htawꞈ a kaꞈ yawˇ 10 laˬ g'a ve pa taw lehˬ maꞈ k'oˆ ve aꞈ nyi leh, yawˇ hawˬ ve ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ taˍ leh hawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve g'a g'aw ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh te leh coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, hpehꞈ la tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh maˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ zuhꞈ maˆ dawˇ law a ve hk'e le, hpehꞈ la biˇ la g'a tuˬ awˬ lawn cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi ve awˬ lawn chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 8, 24, 25 awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la k'o maˇ dawˇ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ la sheˍ k'o, dawˇ law tuˬ ve oˇ ve biˇ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te le k'o, yonˍ leh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo law chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ a ve, biˇ la tuˬ ve aꞈ law chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ cawˬ ve hk'aw, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ nawˇ maˇ hteh ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ teˇ maˬ. Maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Hpehꞈ g'a ve deˇ deˇ yoˬ le. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o impossible k'oˆ ve, impossible k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ impossible k'oˆ ve chi ve chaw I am chi htaꞈ yuˬ baˬ k'o, possible hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. I am k'oˆ chaw ngaˬ k'oˆ law le. I am possible. impossible chi ve htaꞈ I leh am awˬ kaˍ lo apostrophe k'oˆ ve, mehˆ k'oˆ mvuh ehˉ teˇ maˬ keu piˇ-a k'o, I'm possible, ngaˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi tawˆ la ve. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve maˇ cawˬ leh laˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ ka naˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve yaˇ 11 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ awˬ pa kaꞈ haꞈ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma Raˍhkeˍlaˆ geh paw la ve pa taw, maꞈ k'aꞈ maˍ sha ve, na k'aꞈ na yuˬ puiˉ ve, coˇ kaꞈ coˇ caˇ puiˉ ve. K'oˆ k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ gaˬ hk'aˬ hpaw toˇ jiˆ toˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ chi aˬ htoꞈ ma ve le, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ ve zuhꞈ maˆ yawˇ mawˬ ve k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hk'aˬ ma caˇ k'aꞈ caˆ, yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve k'oˆ ve, caꞈ k'aꞈ yawˇ caꞈ k'aꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ ve htaꞈ mawˬ ve, mvuhˇ nyi ha pa kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ caw ko a laˇ ve htaꞈ mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan tuˬ ve, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ chi Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpehꞈ g'a tuˬ ve leh laˇ. Mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ cawehˬ, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ, hk'aˬ gaˬ hk'aˬ hpaw toˇ leh, yawˬ ehˉ hawˉ caˇ toˇ ve chaw teˇ g'aˇ, chi taw taw uiˍ jaˇ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ca maˆ ve chi maˇ hpehꞈ la g'a ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ lawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ pon k'o uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, oˇ ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ tiˉ k'o leh, awˬ viˉ paˍ hui hk'aˬ hk'e te laˇ k'aꞈ g'a hkanˍ ve, shu hk'aˬ hk'e te laˇ k'aꞈ g'a hkanˍ ve, maˇ hpehꞈ la ve ceh yeunˇ hkanˍ leh law taˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ mawˬ dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e le dawˇ mawˬ g'euˆ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh maˇ nawˇ maˇ hteh teh taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve maˍ sha ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui dawˇ mawˬ taˍ ve zuhꞈ maˆ lonˉ chi teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la g'a ve pa taw, zuhꞈ maˆ awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e maˇ g'a kaꞈ maˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, dawˇ law kuiˬ chi uiˍ chaweh teh taˍ leh, oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ chaweh awˬ hpfuhˇ keu g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ kaꞈ loˍ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve hk'e le ngaˬ coˇ caˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw, ngaˬ hpehꞈ cawˇ ve chi htaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ coˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ve, peuˬ htaˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ ve tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ chi ve biˇ la tuˬ awˬ pon chi awˬ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve zuhꞈ maˆ leh yawˇ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca biˇ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o, awˬ yanˇ htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh law tuˬ tiˉ loˍ ve, awˬ yanˇ biˇ a gaˬ laˇ k'o biˇ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ pa taw ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ teh htaˇ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve dawˇ law kuiˬ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ law ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ teh a ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ a loˍ cawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ceh k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ law ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ g'a k'oˆ ve, 15 hk'awꞈ hk'e law ve maˇ cawˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ chi yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ tcuh leh, Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve cawˬ la ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ ve chi maˇ heˆ ceˇ, maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ 10 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, Iˉcaˆ htaꞈ paw la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ a laˇ k'o hpehꞈ la ve pa taw, nawˬ nyi ma taˇ kiˍ k'oˆ ve taˇ mawˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chaw kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca te biˇ maˇ g'a. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ chaw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ yonˍ leh, yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve yawˇ ve awˬ yanˇ biˇ la laˇ k'o, k'awꞈ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law taˍ k'o hpehꞈ la g'a ve yoˬ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ g'a law ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pon ceh maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ paw sha la tuˬ ve, le ngaˬ awˬ meh bvuhˬ la tuˬ ve, ngaˬ kanˇ paˆ cawˬ la tuˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ taˉ tuˬ ve teˇ taw htaꞈ ceh nawˬ dawˇ law ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ceh peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve dawˇ law kuiˬ chaw maˇ heˆ. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teh taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ nawˬ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, chi teˇ caˇ paˉ laˇ awˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve teˇ taw kaꞈ nawˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ biˇ la g'a ve hk'a shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ paˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a gaˬ tuˬ ve daꞈ ve awˬ bon kaꞈ biˇ la g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh taˇ peuˬ k'ai piˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve nyi ma yeˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve k'o hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve g'a awˬ k'o, k'awꞈ dawˇ law tuˬ maˇ loˍ sheˍ. Liˇ hko ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve maˇ g'a sheˍ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw k'awꞈ caˉ leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ tiˉ k'o lehˬ, dawˇ law ve maˇ cawˬ le. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ pon yoˬ. Dawˇ law ve kaꞈ Yeˍsuˆ geh maˇ gaˬ sheˍ htaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, dawˇ law taˍ ve maˇ biˇ la sheˍ htaˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh dawˇ law chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kanˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ haˉ le le zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve, naˬ ve k'oˆ kaꞈ k'awꞈ na-e la ve, dawˇ teuꞈ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ dawˇ sha la ve, G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ laˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Hawˉ beuˬ hawˉ taˆ awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha geh juˇ laˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ ponˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co zuhˬ ve geh teˇ geh G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ pon bon lawˬ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aˇ va chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa e awˬ to htaꞈ hu uiˍ piˇ chehˇ ve, maˍ piˇ chehˇ ve, ga piˇ chehˇ ve, maˇ biˇ lawꞈ g'a taˍ. Chi pa taw shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ g'a taˍ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui yaˇ hu duˇ kuiˬ hk'oˆ lo kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ leh maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai leh Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ka tiꞈ yeˬ puiˉ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh heˆ yuˬ sheˍ. Tuꞈ hk'e a lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve htawˇ, ca pa hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Tuꞈ hk'e a lawˬ naˍ ve gawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui k'awꞈ tuˬ maˇ loˍ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ chaw hk'aw lo hpehꞈ tuˬ leh hpawˇ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ htaˇ hk'a gaˬ teˇ yeˬ, hk'aw lo cawˬ ve Yawˇ baˆ awˬ lawn htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ luˬ ve shoꞈ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a kuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ kuiˬ leh suh cawˬ hk'aˇ, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˬ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui k'awꞈ tuˬ maˇ lawˬ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ paˆ htaˇ tawˇ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ leh hpaw mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a ka tiꞈ yeˬ chehˇ oˇ hk'e te ve k'o, tuꞈ hkanˍ te lawˬ ve shiˍ, uˉ tcuhˍ htaˇ g'a tuˬ yoˬ, htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ shehˍ htaˇ, tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve g'a kuˬ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh Yawˇ baˆ hk'e ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ peuˬ tuˬ nawˬ ve a loˍ maˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˬ naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ hui k'awꞈ tuˬ maˇ lawˬ. Neˇ haiˬ nawˬ hui htaꞈ lawˬ nyi tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ paˆ htaˇ tawˇ hk'aw lo hpehꞈ kuiˬ leh hpaw mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suh htaˇ hk'a ka tiꞈ yeˬ chehˇ oˇ hk'e te ve